Hello, Naga Business and Solution. Aji toh ami khan awaz ekdom chotu para banai dibo. Manu khan ekdom interesting para hunibole dibo. Aru etu tu land with house ase de. Etu ekdom ready made house, tinta family buhibole paribo, rental apartment na. To etu Assam type ase, etu tu entrance ase. To etu 49 lakhs rupees, slightly negotiable. 49 lakhs rupees. Etu ghor bi Assam type ase, 2 feet mati te khundi kena ghor bana la ase. Eku flooding nai, pathor bi sand gravel la pathor khan ase de mati te. Etu ase. Aru etu ghor tu etu gate para ahibo. Tu etu tu already biki jai ase, etu tu manu khan loi kena ase na. Tu etu tu boundary tu etu ahibo. Common gate ahibo, hoile bi etu gate tu bhangai dibo, ete para tai bi gate banabo, aru etu khan ete gate ahibo na, tai khan nai. Tu etu ahibo mati. Aru duita plot ase, hoile bi utu la tu alag video te sai labi, YouTube te ami khan la na, Naga Business Solution. Tu boundary tu etu para ahibo de. Tu etu side te kiman ase koile tu 60 feet, 60 feet dibo. Etu entrance phale na. Etu ke tu koi east. Aru utu wall lagai kena thaka opor phale tu west. Etu tu west ase 60 feet. Aru etu gari thaka para loi kena etu pani tanki tak tu, gari para loi kena tanki tak tu etu tu 80 feet. Aru etu side te ghor la back side te wall ase. Etu tu 75 feet. To total square feet tu 4650 square feet ase de. 4650 square feet. Aru apni kinile bi gari parking bi aram para loi jabo dibo. Gari 10ta bi gusi, 10ta 20ta bi gusi jabo. Aru etu bi ekta apartment banabole paribo. Aru etu ghor tu 10ta room ase. Around 13,000 rent nishina pai. One, two, three, tinta apartment ase. To apni khan kini kena, patta, red patta ase, etu tu government issue patta area ase na. Tinta apartment ase. Aru rent tu khai, etu ghor tu etu bi 20 years tu bohibole paribo. Mojbut ekdom solid setting para banai kena ase de. Duita ase. To 49 lakhs rupees, slightly negotiable. Land with house. Ajikali enka ghor banabo koile to apni 27 to 30 lakhs la bitor te jai jabo. Apni khan nijor calculate kori lobi. Mistri khan ke hudi lobi. Nearly 30 lakhs tu jai jabo. Kile mane etu solid beam aru niche te 2 feet adha foundation di kena ase na. To sabole olop dust dust ase, nohole tu ghor tu ekdom color marile tu aro sundur. Etu crack strack bi eman nai, crack khan nai, sabi. To olop modify kori dibi, rent rakhibi 13,000, 15,000 khai thakibi every month. Etu apni khan kini kena nijor malik bohi lobi, kun kinibole ase na. Etu 49 lakhs rupees ase de. Eku square feet system nai. Ekdom lump sum para, ini bhabibi mati tu ekdom sosta para pa ase bhabi. Kile mane etu tu 4650 square feet olai tu. Tu etu ami khan etu tu, etu bi 4650, etu tu 4800 square feet ase na, etu tu around 40 lakhs 50,000 pai de ase. Hoile bi etu tu khali mati de. Hoile bi etu tu ghor ase, apni khan aha time te etu duita bi sabole paribo. Etu bi kinibo koile kinibi, etu bi kinibo koile kinibi na. Hoile bi etu tu 49 lakhs rupees. Etu ghor lagai kena dia ase de. Tu ghor enka banai ase koile tu apni 30 lakhs nearly jai jabo. To ini bhabibi apni tu mati tu, khali mati tu 10 lakh bitor, 9 lakhs nishina para pa ase bhabibi na, 10 lakh bitor te. Hoile bi etu khali mati la value ekla around, mati value ekla ase de, around 40 lakhs tu punchi jabo na. Hoile bi ini bi ghor tu mot par di dia ase na. To etu tu ekdom sosta para pa ase koina apni khan suku bon kori kena kini lobi na. Aru etu tu kote ase koile tu Purana Bazar Model Colony, Zion Hospital la osor te ase. Zion Hospital para ete punchi bole 5 minutes, 5 minutes walk na. Aru gari para jaise koile tu 2 minutes drive. Zion Hospital tu tate pala ase. Etu olop par korile tu Zion Hospital ase. Model Colony. Aru etu ekdom thanda ase, jaga ase. Kini kena apni khan etu tu common road hoi jabo. Etia wall lagai di kena, etu khan ekta wall lagabo. Apni khan wall nalagai le bi hoi jabo. Etu tu already manu loise. Etu bi just recently 937 per square feet pa loise. Etu khali, etu ghor chutu la na, 11 lakhs 90,000. To kobo gole etu tu apni tu sosta para pa jabo. Etu square feet korile bi 4006, etu 1000 nishina ahe. Hoile bi etu tu ghor tu free para dia nishina hoi jaise na. To apni khan kun kinibo, etu tai khan la labh hi labh hobo, malamal jackpot na. Aru etu tu ki ase koile tu government patta area ase. Kini kena apni khan la naam te mutation mari dibi na, advocate napaile ami khan ke kobi, ami khan advocate di dibo. Dimapur railway station para ete ahi bole tu around 3 kilometers drive ase na. To Purana Bazar la highway tu around nearly 1 kilometer ase. Ete para Purana Bazar la nishina highway. To etu 49 lakhs rupees, slightly negotiable. Aro kini kena apni rent every month 10 to 15,000 tu rent khai thakibo. Ete bi 13,000 rent pa ase na. To etu box shape pra di ase, box, ekdom box. Tate iphale 80 feet, iphale 75, back side te 60, etu entrance te 60. Aro ekdom disturb nai, gusi kena ghor banai kena rakhibi. Aro etu kun kinibole paribo koile tu bishi bhag pension hoa khan, Mon, Tuensang, Zunheboto, tai khan bimar manu khan, ama baba khan, bacha khan Dimapur te porabole mon na. Etu kunba khan tu diabetics bimar hoise, kidney dialysis hoise, cancer patient hoise, to hospital tu ekdom bhal bhal Dimapur te ase to. Aro Zion Hospital te eni bi, Eden Hospital, Zion Hospital khan tu cancer khan bi sai to na. To kharcha pani hodai kori napare koile tu etu nishina kini kena apni khan Purana Bazar osor ase na. To bohibole paribo. Pension hoa khan bi etu kinibole paribo. To pension hoa khan aro kinile to aro tai khan la bank balance sheet bhal thakile to etu bank manager ke khota kori kena etu patta kini kena apni khan la naam te mutation mari dibi, green, etu red patta banai libi na. 5-6 months lagi jabo. To banai dia pichete apni khan loan uthai kena house loan loi libi mati la against pra na. Eneka kurina etia ekta part tu matha olop bhangai di kena ghor utha, etu RCC utha bole bi pare na. Nohoi tu apni khan eni idea kuribole paribo. Nijor naam te patta pra naam loan ulai libi. Etu poisa pra aro business kori dibi. Etu bi paribo na. To apni khan ki idea dalibole pare, apni khan la khushi ase na. Money makes money. Etu ase. To dimag lagabo lagibo, chalak hobo lagibo, etu ase. To etu ase, Purana Bazar osor te ase, Purana Bazar te ase, Model Colony te. 49 lakhs rupees, slightly negotiable. Around 1000 nishina ulai de square feet te. Apni khan 4650, 4650 square feet na. To etu 49 lakhs korise koile tu 49 lakhs rupees divide by 4650 korise koile tu 1053 rupees per 76 rupees, 1053 rupees ulai de per square feet te. To etu tu sosta para de ase. Ghor tu eni free pra pa ase bhabi jabi apni. Kiman Zion Hospital area te apni khan hudi sabi. Purana Bazar area te 1200, 1300, aru etu Holon BOC osor te dukan tu kunba jaga te 2000 bi punchi kena ase square feet te na. To etu area tu sob 1000, 1000 ja ase. To hoile bi ghor tu free pra pa ase bhabi. Aru etu ghor banabole apni khan aji la din te etu banai ase koile tu kam se kam 30 lakhs tu jabole ase maximum de. To 4650 square feet tu etu tu mati tu apni 10 lakh pra pa nishina hoi jaise to. To etu tu ekdom free pra pa nishina bhabi kena apni khan suku bon kuri kena kini lobi. Shanti pra thakibi na. Patta apni khan banao, mutation apni khan la naam te red patta booklet ase. Etu aru etu mix thakise to. To etu bi mutation kuri kena apply kuri dise. To etu kini bole apni upai nai, etu bi mutation kuribo lagibo. Apni la naam te transfer kuri kena etu advocate di dibo. Apni khan nijor advocate thakile to lagai dibi. Nohole to ami khan advocate di dibo, apni khan mutation mari lobi, etu kobo. To kini kena sapa sapi boibi na, shanti para apni la neighbor khan bi ekdom sapa sapi, Isor jana manu khan ase. Aru ephale area tu VIP khan bi ase, rental apartment uthabole pabo, aru etia guest house bi khulibole pabo, school bi osor osor ase na. Etu air hostess hoa khan, etu flight attendants khan, etu casino, pub, etu bahar te manager hoa khan, call center khan, poisa bishi thake tu na. To bank te rakhi kena ekdom mon dukh para bohi thake, kot invest koro na kori kena ki hoisile to kini kena lal book apna naam te lagai dibi, aru 1 saal 2 saal rakhi kena etu 2000 bi punchi jabo square feet te. Tinka time te apni 49 lakhs para kinisile to 2 saal 3 saal piche te to moi koa ase 1 crore para bi bika bole time bi ahibo de. To money makes money na, money makes money. Bank te rakhise koile to double price napai, hoile bi mati te, real estate te, hot spots area te kinise koile to money makes money na. To etu tu legal poisa ase de, illegal la nohoi. Kinobane apni kinise sosta time te, aro apni dam utha time te, kunba demand kura time te value uthai kena bikaise. Etu ase same na. To etu sosta para dia ase, 10ta room ase, tinta family ase, rent 13,000 pai na. To apni khan kinika, apni khan malik bi boibi, khandan sandan khan bi join kuri kena bi kinibi. Hoile bi ete half kuribole chance nai. Kinise koile tu ete para dibo. To 49 lakhs rupees, slightly, slightly negotiable de. Ami la dialogue huni dia karne aro bishi khushi paise. Contact number dibo, 7005173189. Alag number bi dibo, 8413954173. Aro etu nishina alag alag budget sabo karne ami khan la YouTube channel jabi. Tate aro mati alag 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 bishi pai jabo. 116, 17 video ase. Bikai ja khan tu sob delete kori dibo aro nabika khan tu available ase. Sob genuine, genuine, genuine mati pabo na. To apni khan satisfy hobo aro lifetime khushi pabo ami khan la mati la tu. To aro etu ek bar Naga Business and Solution, Dimapur District, Purana Bazar, Model Colony, 49 lakhs rupees, 4650 square feet dia ase de. To ami description te ekdom bhal bhal color color kurina dal dibo, apni khan tate sai lobi, etu ase. Thank you so much.